Appun Pegu Baiyé bí ngolukké appíng kaipé ménamé. जो मेरी लाइफ में चिपक जाता है वो और पूरी लाइफ में रहता है। This is one of the art. Appun bí ngolukké akhangé. Star सुनाए, रॉक स्टार सुनाए, आप मेरे स्वैग स्टार हो। बहुत ही कमाल परफॉर्मेंस, मतलब हम लोग की भाषा में बोलते हैं कड़क डांस है। Appun Baiyé bí ngolukké aro manyingé, appíng manying aro ma Appun Pegu Baiyé bí aro. That's what I call a performance. Appun Pegu Baiyé bí ngolukké prothomé. Pegu Baiyé bí ngolukké aríglo gené amé. Bí ngolukké kaponé namponé appuné. Appun Pegu Baiyé bí ngolukké danggon popuré. Bíkkémpin ngoluk Mising tanié logote lenyi kusol lenkumasang kinma. Bí supak lendung, ngolu appíngé support dung, ngolu appíngé kadung. Support la, support la sé la asabo. Supak ngolu sékosin panyoka. Bím kapai daggom jiki molai appíngé lékolai Mising régam uloi. Odokké vote binam process dém émpé appíngé kindungai bopé, sékai jodi kinmapé dumílo, tatgaptok ba sékai mé lubilang, ba share bilang video sé, vote binam process dé sémpé, same yuma 9ta dokké, tar mane same Deobar, Deobar yuma 9ta dokké Brihospotibár yuma 9ta dokké ngolu miss call dém bilai. Tar mane 19 tarik, same 19 tarike, 19 tarik yuma 9ta sokké 23 tarik yuma 9ta dopé ngolu miss call dém bilai. Odo ngolu édíko tani duji, ngoluk Mising tani, ngo bikhekhe Mising ong émna kapil duduna, ngoluk video sém tu Mising ong kada kampil, Mising tani édíko duji Arunachal ba ngoluk mote mote pé Okhom bahir pé duna Mising tani, ba ngoluk Okhom sédík Mising tani duji appíngém ngo kumpadung, appunké légang ngolu eikedin ajjoko kosto líklai, ajjoko ngolu appunké légang, appíngé ajjo rokom akonam lugong kélai, akona akonam lula ngoluk agom luma tani, ngoluk agom luma tani kídí sémsin, mane abor tani ba oinu tani kídí sémsin ngolu vote ko bimolai bulu mobile dém ladan gela ngolu miss call ko bilíklai. Ajjo rokom appun kosto lai, odo nischoi ngoluk appun bí jikiye. Odokké 3-4 din ko ngolu homoyém patak, 4-5 din ko. Gotike so homoy so ngolu appun pé pun morop lagi, appun ngolu jikiro mop lagi, sékosin mitpanna duyo. Odokké ngolu result dém 23 tarik do voting process dé adai, odokké 24 dola 25 tarik do buluk sonam dok show dém shooting yém dak, odokké Deobar yuma do show dém léngkani ko, odokké odung result dém declare yém dak, do result dém appíngé talil dung supak ngolu talil dung bí result dém édíl declare yén, édíl declare yén émna. Odokké result do ngolu okol declare dém akhal lutom nohobo, bík jikinam dém ngolu mépaye, bík winner nam dém ngolu sappaye, bík prothom, first winner pé inam dém ngolu sappaye, gotike odok légang eikedin appíngé ajjoko kosto líklai, appíngé ajjoko asin díkdanna, akona akonam lubodanna ilai, odo nischoi ngolu jikiduye, ngolukké asiné odo dekko mépoduye. Sa, odokké do Mising régam, eroi. Number dém lokodém lubiye ku 9152915242, odo miss call dém bilang, amin si bibong. Odokké ngokké kangkanopé Sona Baiyé ko dung, bí tani sonam reality show do competition ildung. Bí kangkan daksin, sojo daksin, bím ngo aipé aipé méda. Bík aminém Saini Pegu émtak. Bík sonamém ngo description do link ém bita, édém appíngé kabilang. Ké silok video sém si sogolok maibo, Mising régam eroi.